Уӕ зӕр хорз, национ телеуынынады эфиры хабӕрттӕ, студийы Гуккаты Иринӕ ӕмӕ цыбырӕй нӕ программӕйы. Ныр дыууын цыппӕрӕм хатт Санкт-Петербурджы райдыдта ӕппӕтдунеон экономикон форум, йӕ архайджыты хсӕн Цӕгат Ирыстоны минӕвӕрттӕ дӕр. Иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕн уырыссаг ӕвзагӕй абон лӕвӕрдтой республикӕйы рауагъдонтӕн сӕ иу хай, иннӕтӕ та сӕ зонындзинӕдтӕ равдисдзысты райсом. Ӕнӕарӕнтӕй ахуырадон форум та радон хатт райдыдта йӕ куыст Дзӕуджыхъӕуы. Йӕ архайджыты хсӕн йе нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, уыцы адӕм. Дуне амалхъом адӕм, политиктӕ ӕмӕ эксперттӕ ӕвдай бӕстӕйӕ иууылдӕр ӕрӕмбырд сты Санкт-Петербурджы. Уым цӕуы ӕппӕтадӕмон экономикон форум. Ахсджиаг мадзал архайы цӕгатирыстойнаг делегаци дӕр, йӕ сӕргъы республикӕйы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Сергей Меняйло. Кусӕг балцы тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕг. Ӕмгуыстады фыццаг бадзырд бафыстам Новосибирскы областимӕ. Документы бын сӕ къух ӕрӕвӕрдтой Сергей Меняйло ӕмӕ Новосибирскы областы губернатор Андрей Травников. Дыууӕ регионы ӕнгом ӕмархайд ног уӕрӕх фадӕттӕ дӕтты ахуырады къабазы рӕзтӕн. Уӕвгӕ, канд уымӕн нӕ. Это не просто рамочное соглашение. После этого соглашения и после форума пойдет обмен опытом. И наш приезд с Республики Северная Осетия Алания в Новосибирскую область, в частности, чтобы показать, что такое Академпарк, что такое Новосибирская область, что такое институт ИСРАН. Ну и в том числе не только технологии, не только обмен там, опытом, вот, но и внешние инвестиции. Республика Северная Осетия Алания, она привлекательна. Это вот такой оазис, хоть и приграничный, но транзитный. Вот. У нас очень красивая природа, очень красивые места, очень добродушные люди. Вот. Ну и могу сказать, что Республика Северная Осетия Алания занимает пятый регион России по уровню высшего образования на 1000 человек. Но поднимать это все надо. Андрей Травников куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй дыууӕ субъектӕн ис хъӕбатырдзинадимӕ баст иумӕйаг истори. Новосибирскы областӕй рацӕуӕг Петр Барбашов 1942 азы Дзӕуджыхъӕу фашисттӕй хъахъхъӕнгӕйӕ йӕ ном сӕнусон кодта. Сыбираг лӕппу, Советон Цӕдисы хъӕбатыр, йӕ лӕгдзинад кӕм равдыста, уым фӕзынд мемориалон комплекс Барбашовы фӕз. Теперь с приходом во главу республики Сергея Ивановича Меняйло, после подписания соглашения, я уверен, что наше сотрудничество будет крепнуть, будут появляться новые направления. Со своей стороны могу сказать и подтвердить, да, в прошлом году нам не удалось мне и моим коллегам приехать с визитом в республику. Теперь Сергей Иванович обещает, точно приедем в гости и посмотреть замечательный край и обсудить новые проекты, совместные проекты. Петербурджы ӕппӕтадӕмон экономикон форум у Уӕрӕсейы сӕйраг экономикон мадзал. Арӕзт цӕуы 1997 азӕй. 2006 азӕй фӕстӕмӕ та президент Владимир Путины архайдимӕ. Ацы аз мадзал цӕуы равдыстыты центр Экспофорумы. Йӕ сӕйраг темӕ «Снова вместе. Экономика новой реальности» зӕгъгӕ сӕргондимӕ. Эта площадка объединила вокруг себя очень много представителей различных регионов нашей большой страны. Это площадка для диалога, площадка для инвестиций. И наша республика пользуется, так скажем, популярностью. И сегодня мы готовы предоставить различные инструменты для инвесторов, для комфортного проведения бизнеса на территории нашей республики. Сегодня мы видим, какой интерес она вызывает в области туризма. У нас большой потенциал. Петербурджы форумы Сергей Меняйлойӕн уыдзӕн цалдӕр куыстадон фембӕлды. Уымӕй уӕлдай республикӕйы разамонӕг бацархайдзӕн инвестицион уавӕрыл дзурӕг национ рейтинджы презентацийы. Сбӕрӕг дзы уыдзӕн, Цӕгат Ирыстон уыцы рейтинджы цы бынат ахсы, уый. Экономикӕ ӕмӕ финансты фарстаты фӕдыл Уӕрӕсейы паддзахадон советы къамисы ӕмбырды дӕр Сергей Меняйло бацархайынвӕнд кӕны. Брытъиаты Феликс, Ӕлбегаты Генриеттӕ, Хъотайты Мария, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны Конституцион тӕрхондон 2020 дыккӕгӕм азы фыццӕгӕм январӕй фӕстӕмӕ нал кусдзӕн. Закъоны проекты фарсыл рахӕцыдысты парламенты ӕмбырды. Уӕрӕсейы субъектты конституцион тӕрхондонты архайд урӕд ӕрцӕудзӕн 2020 ӕртыккӕгӕм азы фыццӕгӕм январы. Сӕ аиуварс кӕныныл регионтӕ къӕпхӕнгай кусынц. Сӕ бӕсты гӕнӕн ис ӕмӕ арӕзт ӕрцӕуой конституцион советтӕ, кусдзысты закъонӕвӕрӕг органты дӕлбар. Депутаттӕ ма рахӕцыдысты, коммуналон лӕггӕдтӕ афойнадыл кӕй нӕ ӕххӕст кӕнынц, уый фӕдыл ивар кӕныны закъоны проектыл. Дзуапдӕттӕг кусджыты ӕфхӕрдзысты фондзӕй 10 000 сомы онг, юридикон бӕрнондзинад кӕмӕ ис, уыдоны та ӕртынӕй 500 000 сомы бӕрц. Закъоны сӕрты дыккаг хатт чи ахиза, уыдоны та фидын бахъӕудзӕн ноджы фылдӕр. Мы, как всегда, рассмотрели федеральные инициативы, но в том числе и были внесены ряд законопроектов, согласно которых мы продолжаем приводить в соответствие и Конституцию республики, и наши республиканские законы в соответствии с внесенными изменениями в Конституцию Российской Федерации. Эта работа важная, нужная, и мы обязаны до конца текущего года привести все наше законодательство республиканское в соответствии, еще раз повторяю, с изменениями, внесенными в Конституцию Российской Федерации. Республикӕйы уыд хицауады ӕмбырд. Фыццаджыдӕр ныхас цыд, льготӕйы хуызы хостӕ чи исы, уыдоны хъӕугӕ препараттӕй ифтонгады фарстайыл. Цӕгат Ирыстоны ахӕм адӕмы нымӕц у 95 минӕй фылдӕр. Нысангонд сты федералон реестры хыгъды. Льготӕйӕ пайдагӕнджытӕн сӕ 66% хосты бӕсты равзӕрстой ӕхца исын, алы мӕй дӕр 866 сомы. Хицауады ӕмбырды куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй льготӕйы бӕсты ӕхца исынвӕнд чи скӕны, уыцы адӕмы нымӕц алы аз дӕр фылдӕр кӕны ӕмӕ уый хорз хъуыддаг нӕу, уымӕн ӕмӕ федералон ӕхцайы фӕрӕзты бӕрц аразгӕ у, хостӕ исынвӕнд чи нал кӕны, уыцы адӕмы нымӕцӕй. Афтӕмӕй хостӕй ӕххӕст кӕныны фарстайы регион ӕййафы къуылымпыдзинӕдтӕ. Бюджеты та фӕзыны ног хӕрдзтӕ. Льготӕтӕ кӕмӕ ӕмбӕлы, уыцы дыккаг къорды, регионалоны та ис 35 000 адӕймаджы. Тускъаты Таймураз бабар кодта хосты амал кӕныны хъуыддагмӕ лӕмбынӕгдӕр ӕркӕсын ӕмӕ ма ӕркӕсын, бюджеты фӕрӕзтӕ куыд хардзгонд цӕуынц, уымӕ дӕр. В 2020 году сумма контрактов была по начальной максимальной цене контракта 978 миллионов. Цена контрактов составила 959 миллионов, экономия всего около 2%. Вот. Если сравнивать этот показатель с 2019 годом, то там экономия была порядка 5%. Количество участников на конкурсе минимальное, поэтому мы не используем конкуренцию производителей для того, чтобы получить лекарства качественные, но по более низкой цене, чтобы в целом улучшить лекарственное обеспечение. Цӕгат Ирыстоны ныртӕккӕ улӕфӕнты, туджы ӕмӕ онкологон низтӕй бирӕ адӕм мӕлы. Нӕ республикӕйы ацы бӕрӕггӕнӕн иннӕ регионтимӕ абаргӕйӕ у сӕ бӕрзонддӕртӕй иу. Хицауады ӕмбырды ма ӕрдзырдтой, цавӕр мадзӕлттӕ саразын хъӕуы уавӕр аивынмӕ, ууыл. Фылдӕр ӕргом аздахын хъӕуы медицинон профилактикон ӕркастытӕм ӕмӕ диспансеризацимӕ. Рахастой фӕндон ведомствоты хсӕн кусӕг къорд саразын. Хицауады ӕмбырды ма ныхас цыд, культурон нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыцы цыртдзӕвӕнтӕ хъахъхъӕныны куыстыл. Ныртӕккӕ сӕ нымӕц у 10 738, ахӕм цыртдзӕвӕнтӕ рабӕрӕг кӕныны куыст цӕуы ӕдзухдӕр. Тускъаты Таймураз куыд загъта, афтӕмӕй ӕппӕт объектты дӕр хъуамӕ хаст ӕрцӕуой республикӕйы социалон-экономикон райрӕзты стратегимӕ. Мы последние годы провели работу по реставрации отдельных значимых объектов. Ведется работа в рамках мероприятий, посвященных празднованию 1100-летия крещения Алании. И необходимо и комитету, и Министерству культуры, и комитету по туризму, и главам администрации местного самоуправления разработать мероприятия для того, чтобы они стали объектами посещения. И необходима работа ваша с научными учреждениями по поводу определения формата использования памятников, информированности и населения нашей республики, и туристов о том, какие исторические вехи связаны с теми или иными памятниками, какие события, исторические личности. Вот тогда это все задышит и заработает. Цӕгат Ирыстоны скъоладзаутӕ абон лӕвӕрдтой иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕн уырыссаг ӕвзагӕй. Санитарон домӕнтӕм гӕсгӕ фӕлварӕн цӕудзӕн дыууӕ боны, ӕртыккӕгӕм ӕмӕ цыппӕрӕм июны. Ӕртӕ сахаты ӕрдӕгмӕ рауагъдонтӕн бӕрӕг кӕндзысты сӕ зонындзинӕдтӕ. Алы кабинеты дӕр кусдзӕн видеоцӕстдарды системӕ, цӕмӕй фӕлварӕн ӕнӕуаг хӕлдтӕй ацӕуа. Ацы аз фӕлварӕн дӕттыны фӕткы цы ивддзинӕдтӕ ис, уый тыххӕй бӕлвырддӕр радзурдзӕн Хуасдзауты Алинӕ. Дзырды нысаниуӕг сбӕрӕг кӕнын, ӕрхӕцӕн нысӕнттӕ хъуыдыйады мидӕг раст сӕвӕрын ӕмӕ сбӕлвырд кӕнын тексты сӕйраг хъуыды. Ӕртӕ сахаты ӕрдӕгмӕ рауагъдонтӕ хъуамӕ баххӕст кӕной дыууын авд хӕслӕвӕрды. Фӕлӕ сӕ куыст райдайыны размӕ уал хъуамӕ байхъусой фӕлварӕн аразджыты бӕстон амынддзинӕдтӕм. Ознакомиться с результатами ЕГЭ вы сможете в школе или в местах, в которых вы были зарегистрированы на сдачу ЕГЭ. Хъӕстуаты Зӕлинӕ фӕнд кӕны тӕлмацгӕнӕг суӕвын. Уырыссаг ӕвзагӕй уӕлдай ма чызг дӕтдзӕн фӕлварӕн истори ӕмӕ англисаг ӕвзагӕй. Йӕхи цӕттӕ кодта тынг бӕстонӕй, уымӕй дӕр цалдӕр азы. Уымӕ гӕсгӕ дзы ныфс ис хорз зонындзинӕдтӕ равдисын ӕмӕ бӕрзонд бӕрӕггӕнӕн райсын. Мне не совсем сложно самое. Мӕнмӕ гӕсгӕ дӕхи хорз куы бацӕттӕ кӕнай фӕлварӕнмӕ, уӕд дзы зынӕй ницы ис. Фӕнды мӕ ӕппӕтдунеон ахастдзинӕдты къабазимӕ мӕ дӕсныйад сбӕттын. Нӕма йӕ зонын, кӕцы горӕты ахуыргӕнӕндонмӕ бацӕудзынӕн, Мӕскуы кӕнӕ Петербургы. Дызӕрдыг нӕ кӕнын, хорз кӕй ныффысдзынӕн фӕлварӕн. Медицинон пункты дохтыртӕ цӕттӕ сты экзамены рӕстӕг сывӕллӕттӕн баххуыс кӕнынмӕ. Бахъуаджы рӕстӕг сабитимӕ кусынц психологтӕ. Куы тыхсой, уӕд семӕ ныхас кӕнынц, цӕмӕй сӕ зӕрдӕйы ахаст фӕхуыздӕр уа. Уырыссаг ӕвзаг кӕддӕриддӕр дӕттынц фылдӕр рауагъдонтӕ. Ацы аз фӕлварӕн цӕудзӕн дыууӕ боны, ӕртыккӕгӕм ӕмӕ цыппӕрӕм июны. На русский язык в республике зарегистрировано. Уырыссаг ӕвзаг раттынмӕ сӕхи фӕнысан кодтой цыппар минмӕ ввахс рауагъдоны. Ӕдӕппӕтӕй регионы ис 13 пункты. Зӕгъӕм, кӕд фарон аттестат райсынӕн уырыссаг ӕвзагӕй фӕлварӕн дӕттын нӕ хъуыд, уӕд дзы ацы аз та скъоладзаутӕ хъуамӕ райсой баллты ӕппынкъаддӕры бӕрц. Аттестат райсынӕн скъоладзауты хъӕуы ӕппынкъаддӕр дыууын цыппар баллы райсын. Уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕм ацӕуынвӕнд чи кӕны, уыдон та 36 баллӕй къаддӕр хъуамӕ ма райсой. Абон иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕн радтой куыд ацы азы, афтӕ фароны рауагъдонтӕ дӕр. Сӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ базондзысты дыууын дыккӕгӕм июнмӕ. Хуасдзауты Алинӕ, Рӕмонты Олег, Ирыстоны хабӕрттӕ. Доны станцӕйы цӕттӕдзинад сӕрдыгон рӕстӕгмӕ сбӕрӕг кодтой ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады регионалон управленийы кусджытӕ. Ирвӕзынгӕнджытӕ ӕркастысты станцӕйы ифтонгадмӕ, сбӕрӕг кодтой станцӕйы куыстӕн бардӕттӕг гӕххӕттытӕ. Ам ӕппӕт фӕзуаты дӕр хъуамӕ уа цӕстуынгӕ ӕрмӕг ӕдасдзинады домӕнтӕ доны ӕмӕ ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты хи дарыны ӕгъдӕуттимӕ. Фӕлладуадзӕн бынат найыны афонмӕ цӕттӕ у ӕви нӕ, уый тыххӕй радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг. Адӕймаджы донӕй фервӕзын кӕнын ӕмӕ йын фыццаг медицинон ӕххуыс бакӕнын. Ирвӕзынгӕнджытӕ фӕндзӕм профессионалон училищӕйы студенттӕн амонынц, алы уысм цас ахсджиаг у, уый. Мне нравится спасать. Мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы ирвӕзынгӕнӕджы куыст. Сабийӕ дӕр-иу ахӕм кинонывтӕм кастӕн, уӕддӕр ӕй ӕмбӕрстон, кӕй мӕ фӕнды адӕмӕн афтӕ ӕххуыс кӕнын. Абон базыдтон, фыдбылыз кӕуыл ӕрцыд, уыдонӕн сӕ уавӕр фенцондӕр кӕнынӕн цавӕр мадзӕлттӕ ис спайда кӕнӕн, цалынмӕ тагъд медицинон ӕххуысы кусджытӕ цӕуой, уӕдмӕ. Зӕрдӕ дарын ӕмӕ ахӕм ӕнӕнхъӕлӕджы цаутӕ къаддӕр кӕй цӕудзӕн, алчидӕр дзӕбӕх уӕд. Ахуыртӕ цӕуынц Мои безопасные каникулы-йы фӕлгӕты. Сӕ сӕйраг нысан – фӕсивӕды ӕдасдзинад фӕлладуадзӕн бонты. Доны ӕппӕтӕй арфдӕр бынӕттӕ хӕццӕ кӕнынц ӕртӕ метры онг. Къамисы уӕнгтӕ сбӕрӕг кодтой медицинон пунктты уавӕр ӕмӕ ирвӕзынгӕнджыты лицензитӕ. Сотрудники МЧС провели Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады кусджытӕ сбӕрӕг кодтой былгӕрӕтты цӕттӕдзинад. Зӕгъӕн ис ӕмӕ сӕ уавӕр ӕвзӕр нӕу, ранӕй-рӕтты ма сӕ хъӕуы бацалцӕг кӕнын. Ӕркӕсдзыстӕм сӕм ӕмӕ боныхъӕд куы фӕхуыздӕр уа, уӕд найыны афон байгом кӕндзыстӕм. Ӕдӕппӕтӕй ацы сӕрды нӕ республикӕйы найӕн бынӕтты фӕлладуадзджыты ӕдасдзинадмӕ сӕ хъус дардзысты ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады 100 кусӕгӕй фылдӕр. Ӕмӕ кӕд фӕстаг рӕстӕг доны фыдбылызты нымӕц зынгӕ фӕкъаддӕр, уӕддӕр ирвӕзынгӕнджытӕн бирӕ куыст вӕййы. В ходе обследования. Басгӕрсты рӕстӕг сбӕлвырд кодтой, ӕппӕт техникон домӕнтӕн найӕн бынат дзуапп кӕй дӕтты, уый. Ӕрмӕст иу хъӕндзинад – ирвӕзынгӕнӕн бӕлӕгъ дзы нӕй, ис медицинон пост, медицинон кусӕг. Райсоммӕ фарста лыггонд ӕрцӕудзӕн ӕмӕ цӕрджытӕн сӕ бон уыдзӕн найынмӕ цӕуын. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ ныр тӕвд бон доны станцӕмӕ ис ацӕуӕн фӕлладуадзынмӕ. Ирвӕзынгӕнджытӕ та зӕрдыл лӕууын кӕнынц, доны фыдбылызтӕн сӕ фылдӕр кӕй ӕрцӕуы расыг адӕмыл, кӕнӕ та ӕдасдзинады домӕнтӕ чи не ххӕст кӕны, уыдоныл. Уый фӕдыл Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады кусджытӕ курынц цӕрджытӕй, цӕмӕй сӕхи хъахъхъӕной. Дзӕдзойты Фатимӕ, Дзукъаты Эллада, Ирыстоны хабӕрттӕ. Куырттаты комы цӕрджыты тыхсын кӕны Цымытимӕ фӕндаджы уавӕр. Къӕвдайы рӕстӕгӕй дон аласы. Нӕ дзы вӕййы нӕ хӕдтулгӕйӕ, нӕ фистӕгӕй ацӕуын. Хъӕуы администрацийы алы хатт сӕхи тыхтӕй банывыл кӕнынц, фӕлӕ та куыддӕр къӕвда рауара, афтӕ сын дон сӕ архайды фӕстиуджытӕ ӕрыхсы. Пелиты Сабинӕ бӕлвырд кодта уавӕр. Къӕвдаты фӕстӕ цы фӕндагыл ацӕуын нӕ вӕййы, ахӕм уавӕр тыхсын кӕны Цымытийы цӕрджыты. Къӕвдайы дон фӕндаджы уӕлцъар фехалы ӕмӕ дзы хӕдтулгӕйыл ацӕуыны фадат нал вӕййы. Мӕнӕ уалдзӕг куы райдыдта, уӕд уарынты тыххӕй нӕ фӕндаг нын дон ахордта ӕмӕ дзы нал ныццӕуӕн уыди, нал схизӕн уыдис. Ӕмӕ бузныг Гуыриаты Валерийӕн скодта фӕндаг, ӕмӕ мӕнӕ ныр дзӕбӕх у, нӕу йӕ дон мын афтӕ хӕры. Скодтой йӕ фӕндаг, фӕлӕ мӕнӕ донӕн фӕндаг куы нӕ скӕной, уӕд къуыри фӕстӕ боныхъӕдмӕ куы кӕсай, уӕд алы бон дӕр уарынтӕ и, ӕмӕ фӕстӕмӕ йӕхи афтӕ ахӕрдзӕн ӕмӕ фехӕлдзӕни. Ӕмӕ донӕн фӕндаг конд куы уаид. Фӕндагыл фӕскъӕвда зын цӕуын вӕййы фистӕгцӕуджытӕн дӕр. Милдзыхты Ритӕ Куырттаты коммӕ арӕх ссӕуы. Цӕгат Ирыстоны рӕсугъддӕр бынӕттӕ фенынмӕ Мӕскуыйӕ ссыд. Куыд радзырдта, афтӕмӕй къӕвдаты аххосӕй хӕхтӕм ацӕуын къухы нӕ бафты. Природа здесь замечательная. Куырттаты ком у тынг рӕсугъд. Уыд тынг къӕвдатӕ. Фӕндаг тынг фехӕлд. Фыццаг фӕтарстӕн, фӕлӕ йӕ фӕстӕдӕр куы сцалцӕг кодтой, уӕд хӕхтӕм схызтыстӕм. Бынаты куыстой экскаватортӕ ӕмӕ трактортӕ. Бузныг, фӕндагыл цӕуыны бар кӕй ис, уый тыххӕй. Бынӕттон администрацийы нын куыд радзырдтой, афтӕмӕй фӕндаг сцалцӕг кӕнынц хи хъарутӕй, арӕх сӕм фӕкӕсынц хӕрзгӕнджытӕ дӕр. Къӕвдаты рӕстӕг фӕндагмӕ базилын бахъӕуы цалдӕр хатты. Ногӕй дзы ныппырх кӕнынц бӕлӕсты ӕмӕ йӕ рамраст кӕнынц. Фидӕнмӕ ацы фӕндагмӕ базилдзысты бындуронӕй. Цымытимӕ фӕндаг уым тынгдӕр бахӕры, уымӕн ӕмӕ дӕттӕ иууылдӕр цӕуынц фӕндагыл. Ӕртӕккӕ йыл цӕттӕ кӕнынц проект районы отдел капстроительства, главный архитектор, уыдон ам уыдысты, сбарстой, сметӕ йыл сараздзысты ӕмӕ йӕ бахӕсдзыстӕм проектмӕ. Уый фидӕнмӕ. Фӕлӕ уӕддӕр нӕхи хъару цы у, уыцы куысты хъуамӕ мах кӕнӕм. Ныртӕккӕ сцалцӕг кодтой фӕндаджы 800 метры. Къӕвдаты фӕстӕ та уавӕр февзӕрдӕр уыдзӕн. Бынӕттон цӕрджыты ныфс ис, сӕ фарста сын кӕй аиуварс кӕндзысты, уымӕй. Пелиты Сабинӕ, Уазиты Зӕлинӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ӕнӕарӕнтӕй, зӕгъгӕ, форум райдыдта Цӕгат Ирыстоны. Авд боны дӕргъы йӕ архайджытӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы ахадгӕ куыст. Ахуырадон тренингтӕ, зындгонд спортсментимӕ ӕмӕ культурӕйы къабазы архайджытимӕ фембӕлдтӕ. Сӕйраг та уый у, ӕмӕ форумы архайынц йе нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, ахӕм адӕм. Уӕрӕсейы алы рӕттӕй бӕлвырддӕр радзурдзӕн Хуасдзауты Алинӕ. 240 адӕймаджы Уӕрӕсейы алы регионтӕй. Се ппӕты дӕр ӕрбангом кодта Ӕппӕтуӕрӕсеон фӕсивӕдон ахуырадон форум «Без границ». Бирӕтӕ дзы фыццаг хатт нӕ архайынц. Йе нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, уыцы адӕмӕн форум дӕтты фадат сӕ фӕлтӕрддзинад фӕфылдӕр кӕнын, стӕй сӕ проекттыл бакусын. Я на этом форуме уже третий. Форумы архайын ӕртыккаг хатт. Рагӕй мӕ фӕндыди фенын Цӕгат Ирыстон. Фыццаг форумы аразджытӕ ӕмӕ архайджытимӕ фӕлымӕн стӕм. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд. Йе нӕниздзинад кӕмӕн фӕцудыдта, уыдонӕн форум у тынг ахсджиаг. Сӕ алыварс цард аивын у сӕ бон. Стӕй сӕхицӕн ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ саразын ӕмӕ сӕ гӕнӕнтӕ фӕуӕрӕхдӕр кӕнынмӕ арӕхсынц. Форумы программӕ у бирӕвӕрсыг. Алы бон дӕр куыст цӕудзӕн хицӕн къабазмӕ гӕсгӕ. Стыр ӕргом аздахдзысты ахуырадон программӕмӕ, социалон ӕмӕ бизнес-проекттӕм. Эксперты хъуыдымӕ гӕсгӕ форум азӕй-азмӕ рӕзы. Цы специалисттӕ дзы архайынц, уыдоны нымӕц дӕр фылдӕр кӕны. Здесь мой инклюзивный ресурсный центр. Нӕ инклюзивон центр ӕртыккаг хатт ӕххӕст кӕны ам ахуырадон программӕ. Баст у социалон проектты нырыккон домӕнтимӕ. Уый руаджы ис проектты рӕзтыл бакусӕн. Кусӕм къордтӕй фӕсивӕды хъуыддӕгты федералон агентады президенты гранты нырыккон программӕйыл. Архайӕм, цӕмӕй дарддӕр нӕ форумы архайджыты бон уа Уӕрӕсейы иннӕ фӕсивӕдон мадзӕлтты дӕр сарӕхсын. Форум без границ сарӕзтой президенты грантты фонд ӕмӕ меценатты ӕххуысӕй. Йӕ сӕйраг хӕс у йе нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, уыдоны социализаци ӕмӕ профориентацийыл бакусын. Куы радзурон, цавӕр площадкӕтӕ нӕм уыдзӕн, алыхуызон площадкӕтӕ ис. Алы участник дӕр йӕ бон у ссарын йӕхицӕн ахӕм хъуыддаг, кӕцы йын йӕ зӕрдӕмӕ хӕстӕгдӕр чи у. Стӕй ма сӕ сахуыр кӕндзыстӕм проекттӕ фыссын дӕр. Социалон проекттӕ кӕй хонынц, ахӕмтӕ дӕр, стӕй бизнес-проекттӕ дӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕ ӕнӕниздзинад кӕмӕн фӕцудыдта, ахӕм адӕмӕн уый ахсджиагдӕр у, цӕмӕй сӕ бон кусын уа, сомбон сӕхицӕн искӕмӕй ма йед кӕной зависимый уый тыххӕй. Форум ахӕсдзӕн авд боны. Уыцы рӕстӕгмӕ йӕ архайджытӕ фӕарфдӕр кӕндзысты сӕ зонындзинӕдтӕ, уыимӕ ма сӕ рӕстӕг хъӕлдзӕгӕй арвитдзысты. Хуасдзауты Алинӕ, Томайты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Фыццаг ӕххуыс бакӕнын, рӕнхъыты иттӕг хорз цӕуын ӕмӕ ма сфӕлдыстады дӕр хи фӕлтӕрын. Ахӕм зонындзинӕдтӕ ис Горӕтгӕрон районы ӕрыгон армионтӕм. Алы лӕппу дӕр йӕ ахуырмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй нӕ кӕсы ӕмӕ уый тыххӕй сӕ архайдӕн ис тынг хорз хатдзӕгтӕ. Дзӕдзойты Фатимӕ радзурдзӕн ӕвзонг фӕсивӕды тыххӕй. Цӕрдӕг, арӕхстджын ӕмӕ райгуырӕн бӕстӕйыл ӕнувыд фӕсивӕд хъомыл кӕнынц Горӕтгӕрон районы ӕрыгон армионты штабы. Бахъуаджы сахат се ххуыс кӕй хъӕуы, уый фарсмӕ ӕрбалӕууынмӕ кӕддӕриддӕр сты цӕттӕ. Зӕрдӕргъӕвдӕй архайынц сӕ физикон ӕмӕ тактикон цӕттӕдзинадыл дӕр. Арӕхсынц хӕцӕнгарз райхалын ӕмӕ сымбырд кӕнынмӕ, рӕгътӕй раст ӕрцӕуынмӕ. Бететы Аланӕ ӕрыгон ӕфсӕддонты рӕнхъыты ис ныр ӕртӕ азы дӕргъы. Уыцы рӕстӕгмӕ ӕфсӕддон службӕйы ӕппӕт домӕнтӕ дӕр базыдта. В первую очередь для нас. Фыццаджыдӕр нын у уарзондзинад райгуырӕн бӕстӕмӕ, патриотизм. Ахсджиаг у уый дӕр, ӕмӕ ӕппынӕдзух архайӕм нӕ зонындзинӕдтӕ фылдӕр кӕныныл. Ам цы базыдтам, уый нӕ алкӕй дӕр царды бахъӕудзӕн. Ам стыр ӕргом здахынц сфӕлдыстадон хъомыладмӕ дӕр. Ӕрыгон ӕфсӕддонтӕн ис сӕхи зарӕггӕнджыты къорд. Уымӕй уӕлдай фӕсивӕд дӕсны сты спортӕй архайынмӕ. Сӕ волейболон командӕ Горянка ӕппынӕдзух архайы алыхуызон чемпионатты. Штаб бонӕй-бонмӕ фӕсивӕды тынгдӕр цымыдис кӕны ӕмӕ та ӕрыгон патриотты рӕнхъытӕ баххӕст вӕййынц ног ӕфсӕддонтӕй. Дети очень. Сывӕллӕттӕ зӕрдӕргъӕвдӕй цӕуынц ардӕм. Ӕхсызгон сын у ам рӕстӕг ӕрвитын, уыимӕ ма у сӕ пайдайӕн. Алы мадзалы дӕр сӕ фӕфӕнды архайын чызгӕй-лӕппуйӕ. Мах дӕр архайӕм фӕсивӕды фӕндтӕ ӕххӕст кӕныныл ӕмӕ семӕ кусӕм ӕрвылбон. Адӕймагӕн фыццаг медицинон ӕххуыс раст куыд бакӕнын хъӕуы ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты рӕстӕг, уый тыххӕй ӕппӕт зонындзинӕдтӕ фӕсивӕд ӕвдисынц практикон ӕгъдауӕй. Ахуырты фӕлгӕты бакусынц къуххӕсты арӕхстдзинадыл дӕр. Штабы хъомылгӕнинӕгтӕн ацы ахуыртӕ пайда уыдзысты сӕ дарддӕры царды. Выпускникам Ӕрыгон армионтӕн уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕм бацӕуынмӕ хорз уавӕртӕ вӕййы. Бафтауынц сын уӕлӕмхасӕн баллтӕ. Лӕппутӕ та се фсӕддон хӕс ӕххӕст кӕнынмӕ ацӕуынц ӕфсады хуыздӕр ӕмӕ кадджындӕр хӕйттӕм. Ӕрыгон армионты змӕлдӕн ацы аз у юбилейон. Ӕххӕст сыл кӕны фондз азы. Цы ӕнтыстдзинӕдтӕ сӕм ис, уыдон сты бӕллиццаг. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ ӕрыгон патриоттӕ раст фӕндаг кӕй равзӕрстой царды. Дзӕдзойты Фатимӕ, Гӕззаты Зӕринӕ, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, стауын зӕгъын хӕрзизӕр ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.